Now that we have looked at the covenant document, حالا که در واقع به جزئیات این عهدنامه ها نگاه کردیم که شامل چه قسمت‌هایی میشه، how it's set up, این structure یا اصولنامه‌اش به چه طریقی هست، and we looked at the different kinds of covenants, و به انواع مختلف عهدنامه ها نگاه کردیم. and we also found out what the canon of a covenant is. و بعد به اون روایات و داستان‌ها و تمام چیزهایی که اضافه مضاعف اصولنامه عهدنامه هم نگاه کردیم. We want to go back to my first statement where I said the Bible is a collection of the canons of 5 covenants. و بعد میخوام به همون صحبت اولیه خودم بازگردم که گفتم که به طور کلی کل انجیل در واقع اصولنامه و بعد اون کانون، یعنی اون چیزهای مضاعفی هست یا اضافی هست که شامل 5 عهدنامه یا 5 عهد مختلف در تاریخ بشر میشه. 5 تا عهد مختلف. Now I have kind of like designed it here. حالا من این رو به این شکل طراحی کردم براتون. The blue center are the covenants and the green around it and the red here is the canon of the covenant. آبی رو که نگاه میکنین، دایره آبی خود قانون اساسنامه عهده و بعد اون قسمت سبز یا اون قرمز شامل اون چیزهای کانون، یعنی داستان‌ها، سرودها، میدونین روایات و غیره میشه که مضاعف اون اصولنامه هستش. The first one, I already said that. The first covenant that is mentioned in the Bible is the covenant with Noah. اولین عهدی که به طور واضح در کتاب مقدس نوشته شده با نوح هستش. Now it is very interesting that in every covenant در هر عهدی that is recorded in the Bible, که در انجیل نوشته شده، the how do you say it? The dominion mandate that was given to Adam and Eve is repeated. Okay, I'm going to explain that for a second. اگه یادتون هستش وقتی خداوند آدم رو فرمود و گفتش که برو بارور و کثیر شو و بعد اقتدار تمامی بهایم و حیوانات و غیره به تو داده میشه، ما به این میگیم the dominion mandate، یعنی فرمان خدا برای اقتدار آدم. این فرمان خدا برای اقتدار آدم در تمام این عهدها تکرار میشه. Okay? I explained it to them. Okay. I'm just writing the dominion mandate down. بارور و کثیر شو، دنیا رو پر نما و بر روی تمام بهایم و حیوانات و تمام آنچه که در روی زمینه چیکار کن؟ حکومت کن. Dominion mandate یعنی فرمان حکومت یا فرمان اجرای حکومت. The dominion mandate to Adam and Eve is first of all be fruitful and multiply. بله، بارور و کثیر شو. Second, fill the earth. زمین رو پر نما. Or fill the land. یا زمین رو پر نما. Third, overcome and subjugate. و چیکار کن؟ یعنی برتری پیدا کن و بعد زیر حکومت قرار بده. And fourth, rule and reign. و بعد حکومت کن. This is what God said to Adam and Eve. این فرمانی بود که خداوند به آدم و حوا Well, we داد. know that it was lost through sin. ولی میدونیم که این اقتدار در زمان گناه از دست داده شد. In every covenant that God makes with man, در هر عهدی که خداوند با انسان می‌بنده، the goal is to re-establish the dominion mandate. این هستش که این مندت، یعنی این قول یا این فرمان حکومت رو دوباره برقرار بکنه. چرا که آدم از دست داد، حالا خداوند میخواد دوباره اینو چه کار بکنه؟ راه بندازه، برقرار کنه. Go to Genesis 6, I think it's chapter 6, where the story of Noah is recorded. در پیدایش فصل 6 آیه 6 After Noah comes out of the ark, وقتی در فصل 6 پیدایش وقتی که نوح از کشتی میاد بیرون، he's building an altar and he's worshiping God. و یک مذبحی رو درست میکنه برای پرستیدن And خدا. God makes a covenant with Noah. و خداوند با نوح عهدی رو میبنده. And the covenant, the things that God says is, و چیزی که خدا به نوح میگه، be fruitful and multiply. میگه بارور و کثیر شو. Fill the earth. دوباره زمین رو پر You نما. can almost literally find the same phrases like
what God said to Adam and Eve. درست همون صحبتی که با آدم و هوا میکنه دوباره تکرار میکنه. God is always, and that's where the covenant and the kingdom comes together. در واقع این زمانی هستش که ملکوت خدا یعنی کینگدم یعنی حکومت یا پادشاهی خدا خودش رو با عهد یکی میکنه یا تو هم Kingdom means میشه. the rule of God. کینگدم یعنی ملکوت یا پادشاهی خدا. And he gives us the authority و بعد اون پادشاهی به ما اون اقتدار رو میده to establish the rule of God. که اون اقتدار خدا رو دوباره بر روی زمین چیکار کنیم؟ برقرار کنیم. The kingdom is not the church. پادشاهی خدا کلیسا نیست. The kingdom is not praise and worship on Sunday. پادشاهی خدا پرستش کردن یک شنبه ها It's نیست. not Bible lessons during the week. درس کتاب مقدس خوندن نیست. The kingdom is the rule of God. پادشاهی حکومت خود خداست. In some churches, God rules. در بعضی کلیساها خداوند حاکمه. In some probably not so much. در I بعضی don't know. کلیساها خدا میدونه کی But حاکمه. it's not necessarily the kingdom and the church is the same. ولی علنا نمیشه گفتش که کلیسا با پادشاهی یکی هستش. God wants to use the church, خداوند میخواد که از کلیسا استفاده کنه which is the result of the new covenant, که در واقع محصول عهد جدیده as a tool to establish his kingdom. به عنوان یک ابزار و وسیله‌ای برای برقراری پادشاهی And خودش. this is his kingdom. و این در واقع این 4 The نقطه dominion پادشاهی mandate. خداست. Be یعنی fruitful and multiply. فرمان پادشاهی the dominion mandate Fill the earth تصویری از پادشاهی means خداست. expansion. اوکی، اول اینه که میگه چیکار کن بارور و کثیر شو و بعد زمین رو پر کن، یعنی چیکار کن حکومت رو گسترش بده. The next covenant is Abraham. عهد بعدی با ابراهیم بسته میشه. What does God say to Abraham? خداوند به ابراهیم چی میگه؟ He says, be همین fruitful and multiply. میگه بارور و کثیر شو. بذار You will فرض be a great nation. تو یک امت بزرگی خواهی شد. And Abraham said, but I don't have even one son. میگه ابراهیم میگه ولی من حتی یک فرزندم ندارم. But the promise was, ولی you قول will چی be بود؟ a great nation. تو امتی بزرگ خواهی شد. Your descendants are like the stars in heaven, like the sand on the beach. نسل‌های تو مانند شن‌های سن دریا یا ستارگان آسمان کثیر و زیاد خواهند شد. Second is, fill the land. میگه زمین را پر نما. He gives him a land and says, walk through it یک سرزمینی رو بهش میده، میگه from north to south, from east to west. میگه راه برو از شمال تا جنوب، This is از the غرب به land that I شرق. have given you. این سرزمینی است که به تو دادم، Fill it. پرش کن. Overcome and subdue. میگه چیکار کن؟ برتری پیدا کن God says to و Abraham, زیر I will give اقتدار قرار you بده. victory over your enemies. و خداوند به ابراهیم میگه که من به تو بر ضد دشمنانت پیروزی He خواهم says داد. your foot will be on the neck of your enemies. میگه پای تو بر روی چی؟ گردن دشمنانت خواهد بود. And fourth, rule and govern. و میگه بعد چیکار کن؟ حکومت کن. See, a covenant also transcends generations. و بعد عهد همیشه محدود به یک نسل نیست، بلکه شامل نسل ها میشه. That's why God says, I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob. برای همین خداوند میگه من خدای ابراهیم و یعقوب و اسحاق هستم. Now Jacob means, or later God changes his name into Israel. و خداوند اسم یعقوب رو به اسرائیل عوض You know میکنه. what Israel means? میدونین اسرائیل چه معنی داره؟ Prince of God. شاهزاده خدا. Or literally, the one that rules like God. یا شخصی که مانند خدا پادشاهی میکنه. Even in some hidden way, you always find in every covenant the dominion mandate. در هر عهدنامه‌ای حتی به طور پنهان یا غیر مستقیم شما این فرمان حکومت رو میبینید. Now the next covenant that we find in the Bible is the covenant with Moses. عهدنامه بعدی با موسی بسته میشه. And then I draw these two together because here we find the covenant with David. و بعد
عهدنامه بعدی با داووده، ولی موسی و داوود من تو یه محیط And the گذاشتم covenant with David is inside the covenant with Moses. و عهدنامه داوود در واقع جزوی از عهدنامه خدا با موسی است. But somehow the covenant with David, that's why I draw a red line here as well. ولی به یه نحو و شکلی عهدنامه‌ای که خدا با داوود می‌بنده، برای همین یه دایره قرمز دورش Is می‌بندم. like prophetic to the new covenant. یک نبوتی هست یا یه پیشگویی هست از نوع عهدی که خدا با عیسی مسیح خواهد بست. And now we have the new covenant, that is the covenant in Jesus Christ. و حالا ما عهد جدیدی رو که خدا با عیسی مسیح بسته رو داریم. Now here we have the New Testament, and here we have the Old Testament. پس عهدنامه جدید و بعد عهدنامه قدیم یا وصیت‌نامه جدید و وصیت‌نامه قدیمی رو داریم. This is very important to discern. حالا این خیلی مهمه که شخص تشخیص بده. The Old Testament is not the same like the Old Covenant. وصیت‌نامه قدیم خودش مشابه عهدنامه قدیم نیست. The Old Testament, what we call the Old Testament, which is the first part of the Bible, is the collection of the canons of these four covenants. خب در واقع ما وقتی میگیم که وصیت‌نامه قدیم یا Old Testament در واقع کل جمع آوری شده تمام عهدنامه‌های این 4 تاست با همدیگه، شامل خود عهدنامه‌ها و روایات و داستان‌ها و شعرها و سرودها و غیره و غیره که دور این هستن. In the same way, the New Testament is not the same like the New Covenant. و به همون شکل اینو وصیت‌نامه جدید درست 100% مشابه عهدنامه جدید نیست. The New Testament is the collection of the canon of the New Covenant, but it's not the New Covenant. اوکی، به همون شکل هم شامل نه تنها اون عهدنامه جدیده، بلکه شامل تمام نوشته ها و روایات و رساله ها و نامه ها و غیره هستش که درباره اون عهدنامه نوشته شده. The question is, when does the New Covenant start? سوال پیش میاد عهد جدید کی شروع میشه؟ In Matthew 1? در متی 1 شروع میشه؟ John 1? در یوحنا 1 شروع میشه؟ No, Jesus was born under the Old Covenant. عیسی مسیح در زیر پرچم عهد قدیم متولد میشه. The Gospels that are in the New Testament, they tell us the story, for instance, of John the Baptist. خب در واقع انجیل ها یا اناجیل درباره آمدن یحیای پیغمبر هنوز صحبت میکنن. Now Jesus says about John the Baptist, پس عیسی مسیح درباره یحیای پیغمبر چی میگه؟ he's the greatest of the prophets of the Old Covenant. میگه در میان انبیای عهد قدیم بزرگترین نبی یحیای پیغمبره. That's why I always draw these circles in intersections. برای همین هستش که من They overlapping each other. دایره عهدی که خدا با مسیح میبنده رو یه کاری میکنم که با دایره عهد قدیم یه مقداری چی میکنن؟ با هم دیگه در تقاطع هستن. There's some Old Covenant stuff in the New Testament. در عهد جدید یا در وصیت‌نامه جدید قسمت‌هایی از عهد قدیم هنوز هست. Now I give you an example. مثال میزنم. In the Gospels, در اناجیل you would find Jesus say something like this. می‌بینید که عیسی مسیح چیزی مثل این میگه. If you do not forgive your neighbor, اگر تو همسایه خودتو the Father in نبخشی، heaven will not forgive you. خداوند تو رو نخواهد بخشید. But then you turn the pages, you go to Paul. ولی بعد میرسی به پولس میرسی. And Paul would say, و پولس میگه forgive each other همدیگر رو ببخشید like God has forgiven you. همونجوری که خدا شما رو بخشیده Well, است. wait a minute. بذار ببینم چی می‌داری میگی. Now, which one is true کی now? داره حرف درست میزنه؟ مسیح یا خدا؟ Do I have to forgive so that the Father forgives آیا من me? بعضی کی رو ببخشم تا بخشیده بشم
Or do I have to forgive because the Father has forgiven یا me? مگه که من باید ببخشم چون بخشیده شده ام. Now the first is old covenant. اولین حرفی که مسیح میزنه داره در عهد قدیم میزنه. And the second is new covenant. دومیش از عهد جدید میزنه. Even love, the commandment of love. همانطور که فرمان محبت. Now there's this Pharisee guy coming to Jesus to really trap him. حالا یه فریسی اومده که میخواد مسیح رو تو هچل بندازه. He says, which is the greatest commandment? کدوم یکی از احکام خدا از همه بزرگتره؟ Now, we have heard this out of the mouth of preachers on pulpits of supposedly new covenant churches all the time. و بعد از دهان بسیاری از مبشرین کلام خدا که امروز در عهد جدید به اصطلاح دارن تعلیم میدن این رو Love میشنویم. God with all your heart, خدا رو محبت کن با With تمام all your قلبت، strength. با تمام with نیروت، all your soul, با تمام with all قلبت your mind, و با تمام ذهنت and your neighbor و همسایت هم همینطور as yourself. مثل خودت. Great words. به نظر خیلی کلمه‌های شیرین و زیبایی هستن. You have probably heard many sermons about it. به احتمال زیاد خیلی از واعظین این رو به شما چیز کردن، موعظه کردن This is the greatest commandment. که این بزرگترین حکم خدا یا قانون خداست. There's only one problem. فقط یه مشکل اساسی وجود داره. Jesus is quoting the law. داره قانون رو مسیح تکرار میکنه. That's in the law. در قانون این You can read it in Deuteronomy. It says that. در تثنیه نوشته You شده. should love your God with all your heart. داره power, فقط with all- تکرار میکنه تثنیه رو. How did that work out for you? چه جوری شده؟ تونستید این کارو بکنی؟ قادر بودید واقعا؟ Not very good. نه خیلی زیاد. But now, Jesus says, مسیح برمیگرده میگه I give you a new commandment. حالا به شما یک قانون جدیدی میدم. Do you remember when Jesus said, go and make disciples and teach them everything I commanded you? یادتون هستش که عیسی مسیح به حواریش میگه که حالا برید شاگردسازی بکنید و به اونها یاد بدید هر چی که به شما حکم کردم. So people think Jesus wants us to teach them all the things that Jesus said and all, everything you find in the Gospels and و everything. بعد همه فکر میکنن که ما باید هر چی که خداوند هر چی که در اناجیل خوندیم و به دیگران یاد بدیم. Jesus said a lot of things, عیسی مسیح خیلی چیزا رو گفت but he only commanded us one thing. ولی فقط یه حکم بیشتر نکرد. یه حکم. A new commandment I give to you. یک حکم جدیدی به شما میدهم. Love each other همدیگر را دوست بدارید as I have loved you. همون جوری که شما را من دوست داشتم. That's it. تمام شد. Finished. همین. That's enough. همین کافی است. And it's even different from the greatest commandment. و این کاملا فرق میکنه با اون حکمی که در تثنیه هستش. Because he says, you need to love God تو with all your باید heart, with خدا all your رو- mind, with all your soul. تو باید خدا رو با تمام ذهن و فکر و دل و God, it's جواب. impossible. I can't do ولی it. این غیر ممکنه. And then you love your neighbor. و بعد باز همسایت هم همونجور دوست Really, داشته that باشی. mean guy? یعنی اون آدمی که همش من The one that چیز is میکنه treating me so اذیتم badly میکنه all the time? که دائما من اذیت And میکنه then he says, even as yourself. همون جوری که خودتو دوست داری. How's that working out for you? خیلی موفق Loving شدی yourself? محبت کردن خودت. Sometimes I have a hard time خیلی سخته محبت loving کردن به خودت. myself, خیلی to سخته. be honest. یعنی واقعا فکرشو بکنی But then Jesus comes and says, he turns the table over ولی چیکار میکنه میزو and برمیگردونه. says, he says, don't worry, I give you a new commandment. نگران اون نباش بهت یه حکم جدید میدم. Forget about everything. هر چی که شده شنیدی بذار کنار یه لحظه. He says, love each other همدیگر رو دوست بدارید as I have loved همونطوری که من شما رو دوست داشتم. It is not true in the new covenant that God will not forgive you your sins if you do not forgive somebody else. It is not true. در عهد جدید این دروغه اگه باور کردید که اگه یه کسی رو نبخشید بخشیده نمیشید. I don't care how many sermons you heard about it. من برام مهم نیست که چند تا موعظه شنیدی در این مورد. It's just not true. in- God is I- not a schizophrenic. خداوند سیکسوفرینیا یا It مشکل can't فکری be. نداره. See, if
That's what I'm talking about. We cannot mess up the old and the new all the time. شما نمیتونید عهد قدیم و عهد جدید با هم دیگه قاطی کنید. We bring people under condemnation, under pressure. دائما ما ایماندارا رو زیر محکومیت قرار میدیم با این But the کارا. gospel is a liberating message. ولی انجیل عهد جدید آزاد کننده The است. truth will set you free. حقیقت شما رو آزاد خواهد کرد. And God says, look how much I love you. ببین چقدر شما رو من دوست دارم. Without any condition. با بدون هیچ قید و شرطی. I tell you, this love inspires you. این محبت با شما رو چیکار This love کنه؟ enables آزاد you so بکنه و much. شما رو توانایی بده That you will love others. که بتونید دیگران رو محبت In the same کنید. way. به همون شکل. Not even how you love yourself. نه حتی به اون شکلی که خودت دوست داری. I heard many sermons about that you first need to love yourself so that you can love others. خیلی از موعظه‌ها رو شنیدین که بس اول خودت دوست داشته باشی دیگران دوست داشته باشی. But that would mean really that would give money a hard time when he has to wait until I can love myself so that I can love him. ولی یه مشکل پیش میاد. بس من منتظر بشم که مانی خودش رو اول دوست داشته باشه تا منو دوست داشته باشه. Forget it. Says just see how I love you. میگه نه، مسیح میگه بذار نگاه کن چقدر من تو رو دوست And now دارم. take this love that I have given حالا این you محبتی که من به تو دادم and give it to به somebody. یه نفر دیگه بده. So easy. خیلی آسونه اون موقع. In the same way, forgiveness. به همون شکل بخشش. In him we have the forgiveness of our sins by his blood. ما از محبتی که یافتیم تمام گناهانمون بخشیده شده و محبتش رو یافتیم. And now forgive each other in the same way. و حالا میتونیم همدیگر رو ببخشیم به همون شکل. That's new covenant teaching. این عهد جدیده. So not everything that you find in the New Testament پس هر چیزی که در وصیت‌نامه جدید می‌بینید، یعنی is کل principles وصیت‌نامه of the new جدید covenant. که اصول عهد جدید نیستن. اما let me explain that for a second. پس وقتی شما به اناجیل نگاه می‌کنید، همون درسایی که ما در حیات نو دادیم، که وقتی به اناجیل نگاه می‌کنیم، یکی از من اینو به این سادگی درس داده بودم که هر حرفی که عیسی مسیح قبل از صلیب میزنه با حرفی که بعد از صلیب میزنه یکی نیست و نمیتونید تمام صحبت‌های عیسی مسیح رو برای اصول کلیسا استفاده کنید وگرنه قاطی میکنید. بنابراین همینه. پس هر چی که در انجیل و اناجیل پیدا میکنید که در عهد جدید مثلا در واقع اصول نامه این عهد نیستند. درک کردین؟ Okay, they got it. Okay. So, but what is it all about the old covenant? پس چه چیزی درباره اون عهد قدیم هست؟ What is the old covenant? یا میگیم وصیت‌نامه قدیم هستش. If this all is not the old covenant, what is the old covenant? اگه این همش عهد قدیم نیست، پس چه عهد قدیمه؟ Now we go back to Jeremiah 31. بذاریم به ارمیای نبی 31 رجوع Where کنیم. Jeremiah is prophesying about the new covenant that will come. و در واقع ارمیا داره درباره اون عهد جدیدی که داره میاد یا خواهد اومد داره چیز میکنه. He says that our days are coming where I make a new covenant with the people of Israel. خداوند میگه اینک ایامی میآید که با خاندان اسرائیل و خاندان یهود عهد تازه‌ای خواهم بست. And then it says, و بعد میگه in verse 32, در آیه 32 it will be not like the covenant I made with their ancestors when I took them by the hand to lead them out of Egypt. و نه مثل آن عهدی که با پدران ایشان بستم در روزی که ایشان را دستگیری نمودم تا از زمین مصر بیرون آورم. Now Jeremiah is talking about there is a new covenant ارمیا میگه حالا عهد جدیدی هست in contrast to the old. در تضاد اون عهد قدیم. Of course that makes sense. If you have a new one, then you have to have an old one. برای منطقی اگه یه عهدنامه جدیدی میخواد نوشته بشه یه عهدنامه قدیمی باید جایگزین And then بشه. he defines the old. و حالا عهدنامه قدیمی رو شرح میده. And he says the old covenant is the one that God made with Israel when he let them out of Egypt. میگه این عهدنامه قدیم عهدی بود که من با بنی اسرائیل بستم وقتی از سرزمین مصر بیرون می آمدند. So the old covenant is the covenant on Mount Sinai with Moses. پس عهدنامه قدیم فقط منحصر به فرد عهدنامه خدا با موسی است بالای کوه سینا. Let's remember how we started
these series of teachings پس میخواستم بگیم چجوری این درس رو آغاز کردیم. of how Paul was speaking about us being ministers of the new covenant, وقتی پولس میگه ما در واقع کاهنان عهد جدید and then هستیم comparing it with the old. و بعد وقتی مقایسه میکنه با عهد قدیم And we are saying about the old covenant, it was the one that is written on tables of stone. میگه اون عهدنامه‌ای که بر روی لوح‌های سنگی نوشته شده بود. And then he compares it with the glory of that was on Moses. و بعد مقایسه میکنه با جلالی که بر روی صورت موسی بود. So in which of these covenants you have tables of stone? در کدوم از اینها لوح‌های سنگی هست؟ In which of these covenants there was the face of Moses در shining? کدوم از اینها صورت Only in this موسی one. بود که چیز بود؟ Only همونجا. in this one. فقط در This اینجا. is the old covenant. پس عهدنامه قدیم فقط با موسی است. This is very important. The covenant with Abraham is not the old covenant. عهدنامه خدا با ابراهیم عهدنامه قدیم نیست. It's not. The covenant with Noah is not the old covenant. عهدنامه خدا با نوح عهدنامه قدیم نیست. The covenant with David is also not the old covenant, although it happens inside of the old covenant. عهدنامه خدا با داوود هم عهدنامه قدیم نیست، با اینکه در مقطع زمانی قرار میگیره که عهدنامه قدیم در اجرا بود. The kingdom of David is a پادشاهی prophetic, messianic type of the kingdom of Christ. پادشاهی داوود نبوتی بود یا تصویر نبوتی بود از پادشاهی عیسی That's مسیح. why Jesus becomes the son of David and he sits on the throne of David. برای همین عیسی مسیح فرزند داوود میشه و روی کرسی پادشاهی داوود See, these میشینه. covenants are interconnected, intertwined with each other و در واقع اون دو تا عهدنامه با هم دیگه وصل هستن in different ways. به یه شکل منحصر به فرد خودشون. All of these covenants تمام این عهدنامه ها have some kind of meaning هر کدومشون معنی خودشون رو دارن except this one. به جز این یکی که دیگه محو شده. Does the old covenant end? آیا عهدنامه قدیم به اتمام رسیده؟ Of course it does. بله، تمام شد. It is finished. تمام شد. What was finished? چه چیزی تمام شد؟ The old covenant. عهدنامه قدیم که با موسی When بود. they gave the wine and the vinegar to Jesus to drink and he refused. وقتی که اون چی میگن اون شراب و اون سرکه رو به عیسی مسیح دادن که بنوشه. One of the, I don't know if it's in Luke or in Mark or in Matthew, one of the three. یا در لوقاس یا در مرقس یا در متاس. You can find out that the writer of the gospel says it happened so that all scriptures were fulfilled. وقتی که حاضر شد نخوره نویسنده میگه این انجام شد تا تمام اناجیل یا تمام نوشته There های is a کتاب مقدس prophecy about به انجام Jesus برسه that they will give him vinegar to drink. و یک نبوتی بود که به او سرکه خواهند داد که And بنوشه. just after that verse it says, and then Jesus cried with a loud voice and said, it is finished. و وقتی که این آیه میاد میگه وقتی رد کرد که بنوشه مسیح فریاد زد تمام شد. But what about the eternal covenant? ولی چه چیزی بود درباره اون عهد ابدی؟ We're going to see that after the break. جلسه بعدی.